walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for. Ya, kita ketemu lagi di channel Amburadul. Ini kamera action Kogan 4K dari Lazada yang barusan saya beli kemarin. Kita buka senjata aja. A few moments later. 4K Sport. Ini yang non DLV. Helm atau yang mana aja lah, ke mobil juga bisa. Kabel USB guys. Ini ya itulah, kencengin ya ini kayaknya. Oke, nanti ini dapat gelang. Ini buku panduan Spotcap user manual. Oke, ini kameranya kecil ya, lumayan berat, tapi nggak tahu ini dalamnya. Oke, ini ya kamera Kogan 4K Ultra HD. Dalamnya coba kita cek. Ringan banget ini tombol apa ya? Tombol seperti arah ya, atas bawah ya, atas bawah. Ini mode, ini yang buat ngecas, dan ini ada port MMC. Oke, ini untuk shoot gambarnya. Oke, ya it's okay lah, harga murah, cuma 115. Dapat kamera bagus kayak gini lumayan banget, ini istimewa lah.